trese nos puntonan dilanti, cual nos tin hopi mas, pero nos a dicidi bin cu tres punto principal, cual tabata prome cu tur cos mas comunicacion y dialogo continuo cu e gobierno cu ta bay sinta, cual a wordo acepta y comprende tambe door di formador y e otro personanan presente. Nos a papia tambe riba puntonan di Banco Central y LWTF, cual nos tur ta respeta y nos tur ta mantene nos na e reglanan di LWTF, cual nos ta kere cu ta masha bon, no solamente pa e sector, pero pa Aruba. Y nos punto di Banco Central tabata asi cu e beleid, e maneho di e handhaving di e ley di LWTF ta hopi fuerte y fuera di tur proporcion, cual lo por ta mas suave, mas flexibel y cu por trece hopi mas beneficio pa Aruba tambe. Y e di tres punto cu nos a papia riba dje tabata ki producto nobo lo nos mes por bin cune pa promove y pone e sector financiero crece, cual nos a yega na areglonan tambe cu formador y cu e gobierno cu ta bay sinta, cual cu lo nos haci follow up riba esey tambe. Y finalmente nos a papia di un producto nobo cu ta e VBA, cual nos ta acepta, pero e manera atrobe cu tin e substance cu nos tin cu tene cuenta cune, economic substance cu nos tin cu tene cuenta cune, ta hopi mas fuerte y stricto cu tur otro jurisdiccion cu nos tin aki na den Caribe. Dus esey nan tabata mas o menos e puntonan cu nos a papia riba dje y cu minister y formador den e caso aki a bisa nos sigur cu lo e haci e follow up cu nos muy pronto despues cu gobierno sinta.